Belai mokol lemuk te yorjana mample kasai faika sini kok tu mani bisinte omo haikana bisi tham omor ni jarai besal joso amol som asumsa kotorma bothrai khunju tham kana wa thaima bai wanama kalaijak bufa phia bata bo operation khlaina ni bagai nukhungo rang poisa kare jana ni se mai kare wate ni jorawo samohumo tangi manlaya aboni bagai na koktuma thumnai rokno ringrei lukorong ni thani kisasuk de choba chomano hini sana ni nangkha phia ba lukorok tamung no khairogoi chobaka ani sajla joso amol somni bothrai kotorma operation khlai manana hanai bukhawa wanso ko bufa omo angkha tei jama kami tei sokoria bisi bai khobjak tomona so amol somno chobana ni muchungui tongkhe o gp number chobai mano 6909966796 saikaba 8837430073 joya karnai tongse ni mangplego tamung khani ni sajla sagari do ani amato ani serani problem engka hani bagai ang pichu tabok to kuchu krekha mana ani no kunga chamani amono kaisa falna emosi te krekha yang pala thawne thangna suksi ani tai thani uses nani ni serani tamu problem amato ani serani to amo kisani bagai amo saka engko asuna o kotor mangi tongmata kotor mo tong bagai ang rang bisa berkrekha bisa berkrekha hani bagai ang jotono kojago engko ani serani jotono naidi itu ko bunai di asas tor paigo mai chake bo mai cha thoya te mono ke bute mono thoya ka ba ang kisah problem ni tongkha mono maya samaya mai ani ang joton ko jau joton ang acha tabo doctor oke ni sajla na tam ni saka amato sejalan samay to amato oro to agar kalau nrok narang muklag ni saka mi aproto ani amo je siksa thamani amato rekut sopai ka mana agar kalau nero no kesar maglang sa ke sejor thane ke thangna ke sejor thane si lama kari kangka angka upar wala thangri ka sasi ani asik mane phatar haste wan tlang thang sidin sakata haste tlang aguli tlang ka ang tabuk on ni sajla no phatar haste tlang na ni ke rang puisa rok busuk rok nang no abo to tabuk to busana to bo samale mane ang phatar tlang mani abo to taba agar kalau ogliwo nero no kesai saung ke baire thanai saung ke ba taman senai rang puisa krini bagai jotono ang koyo ani bagai ani serani amoni rosa thamani ani bagai ang jotono koyo mane pataro thanai amo to saya mane nero no tersparoka asuk sawana doctor ni sajla ni mungke jewa molsom ni mung debasi molsom ni loge ni mung kabran manti molsom obo bo bisi kolai moto bisi kilometer moto para ani to ticama para bisi ngangke soigoria acha tabuk ni am sai ni to mdc tongo mla tongo nang boron ka tam kok ka chabe moto kisam do sana mane ani to asuk ang khomaya taman sana moto je ang ko mane je roke roth aboto ang jotono ko mane jotono ang ojago abosi wog lukurok tomung norok no subana ni gangke norok ni kuno bank boy ingya kaba google pay am hai phun rok tu tong ani to dhine chini thane to kuch kare bank bakare gp bakare account bakare problem bun nai ta ta kon khon kare karnai manai ba busuk manai nai sini thane wo bulumung se samang thame ang ka batamang kaisunai abosi men ke ani kago jibi bekerai, akun bekerai, pun bekerai, mau bekerai, kita mau kasih naik. Sudah perwala thani ka saksi. Mong sakokani ka saksi. Kon kari tan. Kun phon kari. Ke norok no salgisa sekang lukurok coba mani besurok norok manka. Lukurok coba ka asla ani hate phaika mane 10,000 la phaika. Mane gari ni telang mani abdabun thangka 1500 ge dibar thangka 3000 thangka. ke agi rogo bono sak nair na bagai norok nok thai ba jaga rok phalni khna marok ke abrok ke amo to phalbai ka tam khana ba kari khaba tabu ke kampung labar phalkha labar bagan phalkha kheto phalkha angke tabok nogo asok mani amo kaisa simi phalani asuksi o nok thai simi angke bono phalke to cheng to kari kha ke norok ni koi mungkang ke haste ni lukurok no je chuk mani chubana ni am haitana bono sawa